Ƀai mđak siam sĭn, lŏ kkuh kơ jih jang amĭ ama neh prŏng, wăt jih jang phung adei hđeh. Mơak hdơr kơ hruê phung hđeh klei mrâo mrang jăk, trang Klei Bi Mni srăng hưn mdah phim Ƀuôn Ala Mtao mâo klei hdĭp hlŏng lar. Mâo leh klei mblang hlăm klei Êđê, klei Yuăn, leh anăn klei Mnông. Phim Ƀuôn Ala Mtao mâo klei hdĭp hlŏng lar, yăl dliê klei hriăm yuôm kơ amai, wăt ƀĭng găp amai hlăm kwang dliê Pơpŭm. Čih kluôm ênŭm knhuang êbat phung amai gĭr tui duah Ƀuôn Ala Mtao mâo klei hdĭp hlŏng lar. Phim anei mâo tlâo kdrêč srăng hưn mdah mbrô 19 mmông hlăm tlâo hruê, hruê 14, 15, 16, mlan 6 thŭn 2020. Amĭ ama neh prŏng, wăt jih jang phung adei ksiêm dlăng hŏ, leh anăn wĭt lač klei êmuh ti tluôn klei mdah čiăng dưi mă mnơ̆ng mơ̆ng amai Mrăk brei hŏ. Ñăt biă Mrăk ơi, lăm mông leh lah. Ơi, Kra ơi, guôn kâo đa, kâo nao anei. Ƀưh, ară anei amai Mrăk nao hmăl yơh hŏng găp amai, truh ti anôk phung hlô mnơ̆ng dôk dih. Ñăt biă Mrăk ơi, lăm mông leh lah. Ơi, guôn kâo đa, kâo thâo leh. Phung adei ơi, hdơr ksiêm dlăng trang Klei Bi Mni ti dlông YouTube, leh anăn ksiêm dlăng trang Klei Bi Mni ti Facebook, čiăng dưi thâo kơ klei mdah phim anei hŏ. Amai Mrăk kkuh kơ jih jang phung adei. Kra ơi, guôn kâo đa.